Yarambira omutsigazi yairuka. Aho omwishiki owaabaire naamumanya owaabaire amureetsire, baamugambira omwishiki yairukanga, baamukiriza baamuta omu nju Edna afiire. Mbwenu twatandika kwiruka okuhitsya obu poriisi yaatuyambire. Ahabw'enki ngira ngu emotoka ya poriisi ekaba ekuzire? Ekaba etakuzire, aa. Kuruga Kampala kuza Kazo ahu Edna yaabaire naazaarwa, tukahatamburira ebiro bibiri. Tukaba turuga aha tuhika hariya emotoka efa. Hati itwe ababaire batakumanya obundi eby'ensi twamanya ngu emotoka egizire ki? Mukama asiimwe. Mukama asiimwe ab'eishe-emwe. Mukama asiimwe abany'eishe-emwa. Ka mbanze nsiime Mukama ahabw'orunaku oru. Omwe ku yaagiire kututaahamu, yaagira ati, Mushana naakushaba nyikiriza nzaane naimwe omuzaano. Akaba ari omwana w'omwishiki arugire omu siniya nk'eya kashatu, tindikwijuka kiraasi. Omwana ogwo naamwikiriza, by then tukaba ebi ebintu tukaba nitubikorera omu church, St John's Church Kitintare, ekaba eri aha busabadiikoni bwa Ruzira. Omwana naamwikiriza. Twakora hamwe. Twazaana emizaano, tukaba nituheereza omu saviisi ya Runyakitara tukuheereza omu Runyankore Rukiga Runyoro Rutooro. Naareeba omwishiki Edna ntakimureeba. Edna abaire ki? Kampala abaatwire nimuhamanya, nimubuganira ahu mukumiitingira, buri omwe atoora ogwe tokumanya ogu arikuraara, tokumanya ogu arikutuura, abaingi. Mbwenu ku twabaire turi aho turi aha church, Baija baatugira ngu Edna haine ahu ashweirwe omu ka emwe. Kasooka osaba kuhamanya. Ah, ashweirwe? Ahabw'eki atatusiibwire? Akandi kasheeshe kamwe baija baatugira ngu Edna yaafa. Edna yaafa. Tindakiikiriize ahabwa talenti ye ei yaabaire naayenda kwihayo. Mbwenu banyakitara tukaba twine kutebeekanisa eby'okuziika. Omu ka ei yaabaire naarugamu, ishenkazi we iba akaba ari omupooriisi. Twagyenda aha pooriisi baatuheereza emotoka ya pooriisi. Ekaba ekuzire ehweireyo. Kwonka nazo zikaba embabazi ahabw'okuba tukaronda emotoka yaagira ki, twahika aha kuza omu banyabuzaare Poliisi yaatuha emotoka kwonka ekaba neetambura gye kwonka ekuzire. Haza tinkumanyisa nti eki yarambira omutsigazi yairuka. Aho omwishiki owaabaire naamumanya owaabaire amureetsire baamugambira omwishiki yairukanga baamukiriza baamuta omu nju Edna afiire. Mbwenu twatandika kwiruka okuhitsya obu poliisi yaatuyambire. Ahabw'enki ngira ngu emotoka ya poliisi ekaba ekuzire? Ekaba etakuzire, aa. Kuruga Kampala kuza Kazo ahu Edna yaabaire naazaarwa. Tukahatamburira ebiro bibiri. Tukaba turuga aha tuhika hariya emotoka efa. Hati itwe ababaire batakumanya obundi eby'ensi twamanya ngu emotoka egizire ki? Ekuzire. Ku ngamba ekyo manya ngu abaitsi b'emibiri bariho n'abatambi bagizire ki? Bariho. Ebiro bibiri nitutwara Edna. Ku twabaire twahika aha ruguudo rwa Kazo emotoka yatunga accident. Itwe bashutami aha murambwe twatomerana emitwe, eri eishokye eri waaba oriine aha mutwe nirishara nk'omusyo. Twafutaara. Naashaba naagira nti, Kintu ki eky'okushemeza Mukama eki orikubaasa kutukorera nk'abanyakitara kirikwihaho eki? Eri izooba yaatuha obugyenyi bwa Diosi. Edna tukamuziika shaaha mukaaga z'ekiro. Kandi Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Adios webare. Obugyenyi bwangye n'omukazi wangye bukabaho ebiro mukaga okwakana ku bwarugiremu omu nju yaitu yenyine twikirizana ngu nimwe mukukurataho. Mwebare kutwikiriza. Omera are you fine? Gira oti yes sir. Kanshabe abanyakitara mwena mwija omu bwira abanyakitara mwena. Aha. Buriijo ku obeeta ngu barakwija ati niija. Aha. Naanye ndimu. Advisor banza oije aha kakye. Mbwenu okumanya Adiozi, kantandike oku ekintu kyatandikire. Niwe yaatumanyiise omwami ogu. Yaagira ati, Okwo hariyo amaka, ati amaka g'ekyaro gakureebeka gye kurugiirira aha mizaano yaitu. Nti apaana. Yantwarayo kundambuza naamanyana na na chief advisor waitu ogwo. Omushaija ogwo emukura nitukozesa byona n'ebintu by'ogwo n'eitaka rye. Imwe mutamureebera ngu ni mugufu. Ahaa! Nootambura eitaka turizaanisa ribura kuhwayo. Mbwenu ku ya, eki yanteire eky'okubanza ku twagiire kuzaanira yaagira ati, Kwonka shi ka nyine omutsigazi wangye takabajoyininga? Nti, Ah! Nti nzabanza nyetegyereze ndeebe ahabw'okuba emyanya egizire ki? Ekyendeire. Yaagira ati, Apaana, ati ku muraze garuka orenge ogwo mutsigazi wa muto. Ati ni murungi. Ku twagiire kuzaana omuzaano gw'omugyenzi maama, twamuhamu akapaati ka Rujugu akatutrainingiraho. Yaakakora gye munonga. Yaagira ati, Hati ija ongambire waamureeba ota? Aa, nti twamuhandiika. Ati webare. Mbwenu webare kwendeza Adios munonga, munonga, munonga. Kandi n'okumutuheereza, obundi akarekaho emirimo yaawe. Tumanya obundi ebi akubaire naakora ni bingi, kwonka akaza kwihaho ekitone kye. Webare adviser. Omu bugufu, nka Banyakitara Film Stars, Adios n'eka yaawe twabaha ente. Bagarukire baatwesiga nka famire emwe. Madamu ari eh nda nkigambe nyenka kimbeera ekyo. Eh batwesigire. Omwami ogwe best man erizooba yampendekyera yagira ati kansiibe aha rubaju rwe kwonka ninye best man. Kandi bagaruka batutoorana kwemererera omwana waabo ondiijo omwami yagyenda Rwabuyasha niryo murikumanya. Twaba turi bashatu nyowe n'omukazi owangye na Rwabuyasha. Rwabuyasha ku yakugyenda yagira ngu mbagambire ngu yabaha embuzi. Yakiheereza omwana, kandi itwe nk'eka nituza kubaha ente. So mwebare abanyakashekuru, mwebare kutukunda, mwebare kandi mwebare. Eby'okugamba ni bingi kwonka ahabw'enshonga y'eshaaha. Mukama agume aturinzire. Mwebare munonga. Webare. Abamanya omukwano mwebale mwasomanye. Hati sonko sonko banza oije otakagyenzire iwe sonko banza ogarukye kakye banza ogarukye kakye Bebe Mugarukye muterere omwamushana omu ngaro Hati iwe sonko niinyenda abantu just baramutsye obahurire eiraka ryawe kyekye reero obone kushutama. Abanyakashekuru muriyo? Haro abanyakitara mwirukanga esipiira etakabahoga muteze kweka ekishushani tukite aha YouTube kite omu nsi yoona ekiro ensi yoona ekireebe n'abagore baitu tuze harya twena. Definitely. This is a directive. Omugore mutamukingira. Aha. Eh, abandi musikotinga aha you very free. Hati nk'ogwo ataaha na sikotinga n'omu mizaano na sikotinga. Sikotinga nka butoosha mbwenu oku ogwo ori omu mizaano ogwo niwe akuba aine kamera ari confused. Kare ekishushani kyahweire? Eh. Basi kwonka mushekemu naimwe mureke kunyiga. Kare nshekamu. Eha. Very good. Mwena mugire ngu fene. Basi kare mwirego mugyende. Sonko nankikwine garuka otagira ngu wanyeba. Ndigayo Sonko. Toora Sonko. Kwata erindi aha. Just baramusyeho. Abanyakashekuru muriyo omurundi ogwakabiri? Amaziina gangye nka buriijo ninye Sonko member wa Banyakitara Film Stars, Director wa Skylight Hotel kandi Director wa Sonko World. Mbwenu nanye erizooba ryanshemeza ahakugira ngu family ya Adios yaaza omu bushwere oburubwe. Mbwenu ahandi obusingye kandi mugarukeyo kurungi. Webare munonga director. Director mbwenu yaihemu ekikumi mazima iwe oze orihemu soronga ziriho ekihundu. Omwishiki yaarambira omutsigazi yairuka. Aho omwishiki owaabaire naamumanya owaabaire amureetsire, baamugambira omwishiki yairukanga baamukiriza baamuta omu nju Edna afiire. Mbwenu twatandika kwiruka okuhitsya obu poriisi yaatuyambire. Ahabw'enki ngira ngu emotoka ya poriisi ekaba ekuzire? Ekaba etakuzire, aa. Kuruga Kampala kuza Kazo ahu Edna yaabaire naazaarwa, tukahatamburira ebiro bibiri. Tukaba turuga aha tuhika hariya emotoka efa. Hati itwe abaabaire batakumanya obundi eby'ensi twamanya ngu emotoka egizire ki? Ekuzire. Ku ngamba ekyo nimanya ngu abaitsi b'emibiri bariho n'abatambi bagizire ki? Bariho. Ebiro bibiri nitutwara Edna. Ku twabaire twahika aha ruguudo rwa Kazo emotoka yaatunga accident. Itwe bashutami aha murambwe twatomerana emitwe, eri eishokye eri waaba oriine aha mutwe nirishara nk'omusyo. Twafutaara. Naashaba naagira ngu kintu ki eky'okushemeza Mukama eki orikubaasa kutukorera nk'abanyakitara kirikwihaho eki? Eri izooba yaatuha obugyenyi bwa Advent. Edna tukamuziika shaaha mukaaga z'ekiro kandi Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Adios webare. Obugyenyi bwangye n'omukazi wangye bukabaho ebiro mukaaga Okwakana ku bwarugiremu omu nju yaitu yenyine. Twikirizana ngu nimwe mukukurataho. Mwebare kutwikiriza. Omera are you fine? Gira oti yes sir. Kanshabe abanyakitara mwena mwija. Omu bwira abanyakitara mwena. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.